Salam. Amin. Hurian nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, namar punggudo hita di bornginon ima borngin napar pudi di tahun 2022. Dan apalah sadia leleng nari tinggal honot tama tahun 2022, jala bongot mahita tu tahun nai baru ima tahun 2020 tolu. Di ujung ni tahun non rikodo maruji-ruji hita marningot pardalanan naung tabolus uhut lau songon na paulak ho saloja lau manguduti pardalanat tai atong ahama si suara honota tutuhata pardenggan basai ale Tuhan nami sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabi subhami. Meragam doakan natabolus manipat nasa tahun bolonon ra atiktung sipata ganggu dorohata marningot akan amaul di pardalanan ningolutta alai ikon sai totongdo golomota ya tuhata perdenggan basai sai patu paon nado akan nadu menggan tuhita sakap hasonangan nasian debata imata golom lau papos rohata manalpuhot taunon dohot mangiahi tahun naib barui. Di bayani rap mahita mangedeon sangap ni guarnei. Tapangiarma suara talau mamuji Tuhani marede mahita. Jari
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah. Ay jonok nama ari ni Jehovah na boloni, jonok namai jala silu situtudoiro. Dinamulak tinogihon ni Jehovah akan atarbuang sian-sion. Doson halak na marnipi dohita. Gok parekelon maujui pamangata jala marolopolop. Ida ma hatop doauro tiop ma na diho nuaing asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem. Sai pinuji makwarmu na badiai ala nong ditikirho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhati uron. Jala di padomu hodo hami na holang hian sian ho. Gabe saur musedo hot ho. Guk halalas ni roha dohami alanii. Sai jaloma hamuleteon ni rohanami. Naung tinopot muhami mar hite-hite anakmi. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di parpunguan bodari ujung tahunon. Imana tarsurat di 2 Petrus bidutolu ayat 10 tolu tolhas tu ayat 14. Songonon ma didok. Alai namai maima dohita di langit na ibaru, dohot di tano na ibaru, inganan ni hati gorani hobar tu baga-bagana. Dibaheni hamu akka haholongan, anggoi dipaimai mahamu, rikoti hamu ma, asa didapot ibana hamu so martihas, so marsahasurahan di bagasan dame, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon mahobar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala pertaluk niroha, jala nabasar doho.
Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masudi dosa nami, dan adong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan hinop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani di bata taringot tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiota diamai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dadaholan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Hatani debata epistel di parpunguan bodari ujung tahun natar surat di sada raja-raja bidualu memukasian ayat 54 tolhas tu ayat 60 sada tajahama mar soring-soring ujahama di ayat 54. Jadi dungsun ditangiakon Raja Salomo tu Jahoba saluhut tangiang dohot pangidoan odeng hehe maibana sian adopan ni langgatan ni Jahoba dohot sian namar singgangi dohot sian na pinaherbang nai tangan na dopak banua gijang. Laos jongjong marajai huhut mamasu-masu sadok luhutan Israel pola di pagogo suarana mandok songonon. Pinuji ma Jahoba naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel hobar tu sadok naung pinarbaganai dang adong tartinggal nanggosada hata sian saluhut hatana nadenggani naung pinabuana hian marhite sian si Musa naposonai. Sai didongani Jahoba debatatai mahita songon naung nidongananna aka oputan na jolo. Sai unang ma ditadikon ibana hita manang mabolokon hita. Sai ditaiti marohata tu ibana asa marparange hita di saluhut dalanna huhut mangaradoti akka tonana dohot patikna dohot uhumna akka naung tinonahonna tuaka oputai. Jala saluhut hata pangiduanon akka naung husobahon diadopan ni Jahoba. Sai gonggong maini jolo ni Jahoba debatatai borngin dohot arian asa pasitongon na uhum tunaposona dohot tu bangsona Israel sikop ari-ari. Asa tung saluhut bangsoni tanoon manada
Pabua Jehovah do di bata, jala dukon ni ibana dang adong. Jala ikon sun daulat rohamuna tu Jehovah debatatai asaman parange di bagasan akka patikna jala mangaradoti akka tona nasuman songon sadarion. Ido sahatna martua do akka natu mangihon hata ni debata jala no piopsa kor ina Kamis. Mari kita
Taha tidakon ma hapor siaw tai songon na hina tidakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotanu. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tilubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak manguru di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu syamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tonti porbadia jana adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihatai na mandok mulak magolu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Sunggul-sunggul di parpungata di bagasan Bornginon na parjulu asa taingot ma di anod jam 00 persirangan tahun 2022 tu tahun 2023 patupahon pertangyangon 5 tahun baru di bagas tabi acara nenga di parade huriata marhite acara nadong tatiuk B. Sunggul-sunggul na paduahon permingguan marsogot toho di hari sada Januari 2023 mardalan songon nasomal pukul 0 onom wib manang jam onom manogot napaduahon pukul 10 sada wib ima songon sunggul-sunggul dihita di bagasan parpungata Bornginon mau lihat ma pinasahat ma ku kor ama kor puji-pujian.
Maredeita. Nuaing tabigima berita jujur tahun ni Huriata tahun 2022 jumboloma pinabotohot tuhita saluhut nakamanginang lasrohata alarap dohita nuaing marpungu di penghujung ini tahunon dohot uluat tadi distrihon namang preses rap dohot keluarga soksoninang sekretaris distrik tak di pasu-pasu tu hatta ma hita tok-tok tujuluan nyarion. Nunga ris di hita sudi buku berita jujur tahunon alani danga pala sada-sada be jahahonon nami ala memang macai gajang do husuratok kami ima perdalanan ni Huriata di bagasan 8.700 jom manang na 715 ari sa tao bulunon. Nuaeng tapay hutihuk ma berita jujur tahun ni Huriata. Huriana hinokop ni Tuhata Yesus Kristus sumulong ma pinasahat tabi tusudi ruas ng parhalado ni Huriataon horas ma dihita. Daksa dia leleng nari salpohonot tama tahun 2022 on mamongoti tahun baru tahun 2020 tolu. Meragam do di paluas tu hatai tarupi di bagasa tahun on. Adong nama bain lasro hatta alayadong do nama bain marsak hita. Manang nabo hape gulmit ni guluta nama ragami anggon waing takasma tahaporsiai. Sadado hitaud di bagasan panggonggomion na. Jalan yang opaun na dohita taripar tu tahun baru tahun 2020 tulu naung nal-nal di Jolota. Namar pungu dohita nuaing di bagas coron lau martangi yang tutu hatta asatakas tadok mauliate tu debata nama rorot hita di bagasan na sa taonon. Jala di tonga-tonga di pertengahan tahun naik pasahatom ma berita pakubasion ni Huriata di tahun 2022 manang somalita bigi di guari berih. Huhuk ma ano pasahaton marhite parhalado parartaota berita parhepengon soksoni nang statistik ni Huriata lau mamongoti tahun 2020 tolu. Ia di pasahat Huria pe berih di ujung ni tahunon dalat tado ilau makamalateho padongan ini Tuhata di Huriaon mamulus na sa pakubasion hobar tunaung tatotopod di rapot Huria ima na di hari Sabtu 4 Desember tahun 2020 sadana salpu natagwari program pakubasio kuria dohot anggaran tahun 2022. Adora supinadar perdalanan Huriao takas do ingotota na di bagasan hamamasa ni COVID-10 sia do pehita mamongoti taonon. Alani tung jamok do hita lau patuluson akan si hobasata di bagasan nasa taonon. Ale tadok mamamuliate tutuhata pardengga basai nungalam sumurut harararat ni COVID sahatu ujung ni taonon. Takas do itarida nongboy hita patupahon gudang ulaw di bagasa taonon sopola marhiti pembatasan songod di tahun nauk salpui. Nuaing tapay hutihuk mabarita pakubasyon ni Huriata di bagasan nasa tao bulonon na pinasahat martiket triket mamukas ya kuria resort distrik dohot hatopan. Di sudi perdalanan ni pakubasyon ni Huriata di bagasan nasa taonon saluhuk doi tapahobar tu orientasi pakubasyon ni Huria na diguari tahun kesehatian HKBP
manang taon hasadaon ni roha HKBP. Akaw manabui di hubasi huriata di tahun kesehatian nasa tau bolonon. Permingguan di bagas sa taonon nunga mardala be songon nasomal dang be tapatupa pembatasan songon di tahun noksalpu nang pe iko setorus do tapaingot asa sudi ruas naro marpinggu tu garejaon mangihuton protokol kesehatan isarani nama mase masker. Toktong dope tahubasi permingguan secara live streaming ima di pukulono manugot bahasa Indonesia doho pukul 10.30 bahasa Batak. Bahasa tapatupai ima dalani huriat tamakubasi akarwas ni huria na sotola bero marminggu tu gareja sialan yakanong matua na marsahid doho sialan na tongo mardalan tu luar kota. Songonoma perdalanan ni permingguan di bagasan na sa taonon pukul 6 manugot tahubasi di bagasan hata Indonesia torop ni nama doho di perminggu pukul 6 pardus-dusanna 250 tu 400 halak jala tapatupa dosa da punguan kor namar kor di perminggu pukul 6 manugot secara bergiliran. Di pukul 10.30 torop ni nama doho di permingguan narian bui mata rata-rata ho 750 tu 100 halak jala punguan namar kor di permingguan narian secara bergiliran 45 punguan kor. Permingguan pukul 10.00 siamulana perminggu pukul 10.00 pon tarajumido perminggu tu perguru malua dohot anak kota remaja nang naposo bulung. Rata-rata nama dohoti perminggu pukul 10.00 antara ni 250 tu 300 halak. Sialanima mamuka siam minggu tanggal 3 April di tahunon dos marohata dohot huria GKPS asa marhosing maingana permingguon gebena sidama di lantai 3 jalan hitama di lantai 2 alanong jojot dak siap be perminggu pukul 10.00 di lantai 3. Tarjang toson nunga jolo dingga dihatai di sermon bersama nopat huria. Alani sino sohot do tu akay anak kota remaja don apaso bulung asa di perminggu pukul 10.00 radema punguan kor remaja don apaso bulung marede punguan seganop hari minggu. Perminggu pukul 10 siawip manang pukul 7 bodari tapatu pama perminggu non di parsitongan ni tahun 2020 sadana salpo. Alani madog 2 tahun ma perminggu non tapatupa. Tahamulatehon tutu hatta nang lamar taba-taba torop ni ruas na madohoti permingguan bodari. Boima tara-tara tahun 50 tu 80 halak. Garis sipatan nung aulo madonok tu 100 halak. Jala tajadwal do sada punguan kor na markor di perminggu bodari. Aledang apala buido pe ada punguan kori markor khobar tu naung tajadwal hod di huriaon. Anggia matu tahun naneng ro. Boilam turetana sudi pakubasio di permingguan pukul 10 sia bodari. Malangka mahita tu poin A nomor 3 partording ni permingguan namar hahonan tu ulau saresot. Dumutu pangiduan ni dongata nasian HKBP Maranatha Cilegon asa mulu marpesta nasida isarani pesta ulang tahun do pesta gotilon marhosing ma parmasuk ta doho nasida. Songonima mulu adong ulau maka tidak koka porsiao do pasahato tohona situa isarana di HKBP Serang. Songonoma partupana di bagasat taunon. Di minggu tanggal sia Oktober ima di pesta gotilon HKBP Maranatha Cilegon perminggu taarian gabi masuk mahita pukul 8 manogot. Jala sekolah minggu pukul 8 gabi tapatupama di lantai 3 ima sekolah minggu sian bumi Ciruas. Jala permingguan HKBP Maranatha Cilegon masuk ma pukul 10.30 di lantai sada doho lantai 2. Lau si pulibada diduti ma tu paraya di lantai sada. Songonima dihirim roha mulu adong na record di huriat HKBP Serangon asahita masuk pukul 8 manugot. Buasa tubuh pikiran nasi songoni ala mulu masa ulaon na makatidak ko kaporsiaon doho pasahato tohonan hasituau di huriata. Mulu masuk kita pukul 10.30 nunga ulo sidung di pukul 14 perminggota. HP torop ruas ni huriata na patupahon acara syukuran keluarga.
gabe sipata suding gabe perdalanan ni ulau ni di patupaka keluarga. Jadi odo na mendasari molo gabe adong perkosingan di saat-saat tertentu antara ni serang dohot Maranatha. Pertanyaan sektor tajahama poin A, B, C, D langsung ma tu hulu tihami. Molo tapamanat hari tahun ni ruas nama dohoti pertanyaan sektor di bagasa tahun on. Tardok tumoro do pena so madohoti sian nama dohoti. Alai di deba sektor nunga apala uli hari tahun ni ruas madohotisa. Khusus pertanyaan sektor sada jumok jodo di patupa di bagas garejaon. Ima siapala naso apala di sudi lingkungan do peboi di patupa pertanyaan ini. Anggiat ma di tahun naro nunga boi reta sudi pertanyaan tahubasi di bagas ni ruas khobar tu jadwal na ta totopo di sektor tabi. Tahamulate hodo haradionia amata padita nok pensiun na mangurupi huriaon makubasi diaka pertanyaan sektor gabi bui mardalan hobar tunaung ni jadwalhon. Pemekaran sektor dinggado mardalan pemekaran sektor di bakasa taunon ima sektor tolu Pandeglang gabi dua sektor. Sadamai sektor tolu Pandeglang Utara, sadanari sektor pitu Pandeglang Selatan. Sektor 10 onom Bumi Ciruas gabe dua sektor. Sadamai sektor 10 onom Bumi Ciruas Timur dohot sektor 10 Bumi Ciruas Barat. Sektor 10 tolu Pakupatan gabe dua sektor. Ima sektor 10 tolu Pakupatan dohot sektor 12 Puri Anggrek. Di tahun 2020 tolu nanengro kirim roha pamasau dope pemekaran di sektor ima ka sektor nama ruason lubi sian 20 kakak. Poin pertanyaan pasion ari hamamate do pasca bui mata jaha parningotan ari hana naik bui mata jaha di siaka manginang parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus manang pesta Natal tahamulateo do tutu hata pardingga basai bui dingga merdalan pesta Natal di huriata di bagasa taunon sudido kategorial na adong di huriat taun patupaho pesta Natal jala bui maino tajaha tumakas di barita niaka pakubasion kategorial. Khusus di Natal tanggal 24 Desember 2022. Perpunguan bodari tanggal 24 Desember dihobasi huriata di Tolu Inganan di lantai sada, lantai 2 dohot di Alaman. Hudulan nata parade di Tolu Inganani kurang lubima 1.750 hudulan. Macetorob ruas naro madohoti ulauni. Gabi marisima konsistori lantai 2 dohot kantor ni huriata di lantai sada. Ala torop ni ruas naneng madohoti ulauni pola do ris marisi kaki 5 ni garejaon sahatu tangga ni garejaon. Jala torop do peruas na hola jongjong di trotoar di jolo ni garejaon jala deba iko mulak botina manasida ala sosiat nang bapala jongjong di duru ni garejaon. Ala balga ni pamahian ni arus listrik masa do gangguan listrik di perminggota di bodari kurang lebih 510 menit. Jala rodo amata wali kota Serang mamereng perdalanan ni acara Natal tabudari. Rombongan ni amata gubernur dohot Prokofimda sudah doro ala nunga jolo sidung acara pesta Natal ta di tanggal 24 Nasalpu. Sahat maita tu halaman walu pertanyaan bona tahun huria. Pertanyaan bona tahun huria di bagasa tahunon tapatu pado marasing sia tahun nasalpu. Pertanyaan bona tahun di bagasa tahunon tahubasi marumako pesta laos tapatupa tapado mutu ulaon pertanyaan mana burboni. Mulai tema di tuhataro di sudi ruas ni huria songon suaksoni nang parhalado marhite ulauni boido masuk tu kas ni huria tagudang na 75 juta. Si parihatta mamulu boido peta patupa ulau si songoni di bawah ni tahun 2020 tolu nanaing ro. PA PHD manang sermon latihan kor seksi huria manang kategorial boima tajaha disi. Hapar haladon torop ni parhaladon ni huriatan waeng partohona padita tolu halak padohot na sia resort tohonan ni diakonesa halak tohonan ni situa tolu pronom halak tohonan situa naso aktif 2 halak jala salot situata 5 halak bui matajaha guar-guar nasida di Bukutai. Pardalanan ni parsermonata parsermonan ni parhaladota
Mardala do hobartu jadwal ni huria ima ganup hari Selasa masuk pukul sia bodari. Bui mani rata-rata ho torop ni parhaladu nama dohoti parsermonan 10% ganup hari Selasa. Parhaladu na pensiu dangadong di bagas sataunon, parhaladu na modding ima amata situa MS Sinaga Nahinan na di tanggal 31 Oktober 2022. Tapaborhat do keluarga do hot bake sian garijaon tu bona pasokit di Samosir. Pembekalan di parhaladu boy matajaha di si suasoni doho sakramen padidion nabadia nunga husurato kami di si 10 hari pelaksanaan. Sakramen ulau nabadia 5 hari pelaksanaan. Maka tidak ko kaporsiaon di tahun ajaran 2021-2022 nunga maka tidak ko kaporsiabe nasida na di tanggal 14 Agustus. Torop ni nasida 75 halak. Jala perguru maka tidak ko kaporsiaon tahun 2022-2020 nuaing torop ni parguru 70 halak. Akan maka tidak ko kaporsiaon khusus imaka parkarejo nang nadewasa boy matajaha disi opat tali tapatupa. Jala tapatupa do pertemuan ni parguru maluar abdo natoras suasonido panggajari 2 hari di bagasan nasa taonon. Pajak kono mulak tuhuria nungatar surat disi tikina doho toropna. Pakubasio tunamoding boy matajaha disi suasoni dohot aka tamue ni huria adong 2 macam na parjolo ima naro mangibati huria tahuhut mangido panupahion mardalam may 3 hali adong do naro mengunjungi hita laos tapatupa ramatama 2 hali jala aka parjamita na patolhasok kata ni debata di huriata asing ni pangulan agoktik kina saresoton boy matajaha disi adong 15 hali asing ni padita pensiun amata padita emeritus ekspedisi manukali doho padita emeritus TM si Morakir. Kepengurusan ni huria MPA dohot dewan ala mardala dope periode 2020-2024 alai seksi-seksi manang kategorial mardala ma periode 2022 sahat 2024 jalana di hari Minggu tanggal 22 Mei ma tapatupa pelantikan di Garijaon di permingguan pukul 10.30. Pakubasion ka dewan parjolo dewan koinonia tapatupa permingguan di sekolah minggu di 10 titik buema tajaha disi. Khusus perminggu sekolah minggu di Pandeglang. Ala dauni perdalanan sian Pandeglang tu Garijaon di bagas sataunon tapatupa ma permingguan di sekolah minggu khusus Pandeglang ima di bagas ni keluarga situa Luban Batu. Alai hola 2 hari dope tapatupa parta permingguan di sekolah minggu di bagas nasida nungapi tonadong penolakan sian warga sekitar. Mulai teman itu hatta dung tapangido haradeon ni Yonif tolu 20 Badak Putih Pandeglang mamuk hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022 bui mata hubasi permingguan di sekolah minggu sekaligus dohot pendidikan agama Kristen di Pandeglang ima di markas Yonif tolu 20 Ganup hari Minggu Manogot. Aka program ni sekolah minggu bui mata jahadisi na di halaman 14 khusus poin E. Ima taringot tu Natal ni sekolah minggu tahunon tapatupa 2 hari manang 2 hari tanggal 10 sada Desember. Laos di Natalima di pasahat huriata bingkisan Natal tuaka ruas ni huria nama jabui permingguan ni sekolah minggu di aka sektor. Dihirim roha molotung boy tasagihon dope partikiat di tahun 2020 naneng ro nungai kota patupa Natal sekolah minggu tolu bakat tuopat borngin asabu ini sudia kaya na kotai berperan di perayaan Natal ala toro mi sekolah minggu nuaing nunga 100 halak jadi molo hola 2 borngin do tapatupa hita dan apa labu be sudia kada danahi terlibat di acara ape
ido na paling berkesan dia kada dana molodoho mar liturgi doho lanak kana asing si paria hatta mei tu tiki nanaing ro kategorial manang seksi remaja buima tajaha di siaka manginang seksi naposo bulung pe buima tajaha seksi paropua pe buima tajaha di si suaksoni doho seksi ama nungaho surato kami di si aka ulaod di sude kategori ali suaksoni doho lansia takasma tajaha adong di si poin A sahatu poin F punguan kor nadong di huriata nama borhat sian pakubasion ni kategorial manang seksi adong ma 10 tolu padohot punguan kor El Sadai nasian resort. Punguan kor nataba di bagas sataunon ima punguan kor ama sektor 12 puri anggrek. Rajumata doon songo sada perbue ni festival kor ama na di patupa di bagasan taunon. Jala markorma punguan kor ama puri anggrek perjulu sahali di tanggal 21 Agustus tahun 2022. Perdalanan ya kakunjungan ni punguan kor buima tajaha disi. Sasaw ni doho aka perdalanan ni ulang tahun ni punguan kor ala sirsirdo sudi punguan kor patupahon dalam madok maulate tu debata huhut pahoton parsoran ni pengurus dohot anggota buima tajaha disi. Dewan Marturia adong 2 seksi. Parjolo seksi sending pelayanan tu Lapas Serang dung di paloas pihak Lapas Serang pakubasio sia duru nunga mardala bemuse pelayanan ni huriata marhite seksi seding alai hola sahali dupe di bagasa sabulan ima di minggu paupaton mamuka sian pukul 10 manugot roli pukul 12 tapukama muse ulau pakubasion tu Lapas mamuka tanggal 27 Agustus na salpu ala geleng dope anggaran naung tinotok peni huriata gabi tali kasih na tapasahat tua kadongat ta warga binaat disan ganu borhat huria tu Lapas Serang sahupa kulingi hamido manang piga halak ruas naradi laho paradeho sipanganon niaka dongata warga binaan perayaan Natal di Lapas tapatu pada di tanggal 17 Desember jala denggado mardalan rap marlas niroha huriata dohot nasida. Seksi musik las roha marnida hari tahun ni seksi musik di huriata jala tumoro ma sian akayana kota na poso bulung. Jala sudedo aka peribadahan di huriaon boy dihobasi seksi musikta. Dewan Diakoni Sosial boy matajaha disi seksi diakoni sosial matsegudanggo nani ulana sida. Seksi kesehatan, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan. Di bagasa taunon nungalam denggamuse dihubasi yayasan Sayer Abadi. Jala tahamolatehon ide laho paulihon pengorganisasian ni yayasan Sayer Abadi ima siatonga-tongani huriata. Jala nagabi ketua yayasan Sayer Abadi nuaing ima amata situa RH silalahi. Nah di tanggal 24 Desember na salpu di manugotna borhak do seksi kemasyarakatan ni huriat tapasahato bingkisan Natal toaka petugas pemakaman na adong di Sayer. Barita ni cum bui mata jaha disi, barita ni pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriata bui ma tumakas tajaha secara terperinci jalani hamolate homma tu tulu sektor nagabi panitia sektor 4 sektor 5 doho sektor 15 alay dong masih paroha honot takamanginang di pasaha panitia do tu parhalado hati hai tagihan naso sahat dope manang sipai maon hasil di pestata gudangna 150.830.000 rupiah nilai makaruas ni huria naso pasahat toni dope bui maniata pasahati di tahun nanaing ro. Pilih bulana doho pilih diakoni sosial songonoma haret tahun na di bagasan nasa tahunon. Anggaran siap pilih bulanan 450 juta realisasi
354.540 manang 70,7%. Jala torok miruas na pasahaton 57,6%. Saksoninang anggaran tu diakoni sosial ta anggarkon 120 juta, nasahat 142.200.000 rupiah, manang 70%. Jala torok miruas na pasahato peliat diakoni 56,81%. Paretonganon ima sahatu titing minggu tanggal 25 Desember. Pengadaan lahan dohot audit ni parhepengo bui mata jahadisi. Program sian pusat natur musetu distrik sahatu resort kujahami mataringo tu dana pensiun ni Huriata songonata kasta boto dingkado mardalan juju dohot soso-soso sian pimpinan ni Huriata sian apui porus waksoninang paresesta jala barita las ni roha nunga ditongos apui porus tu ganu Huria pabua nong lose sude utang ni HKBP tu dana pensiun gudang na 144 miliar lebih. Jadi yang adong be utang tu dana pensiun jalan nunga merek be tu sistem naik baru. Nah paduakon na marhadu muat tu sentralisasi keuangan songonok takasta bigi 3 hali ditikon pabua di tahun 2020 tolu merek mahuriata sian sistem desentralisasi tu sistem sentralisasi. Asabuding gambar dalani di Huriata nunga di patupa 4 hali sosialisasi ima sahatu tanggal 27 Desember na salpu jala parsidohodo akan adiotang siak Huriata. Poin B6 halaman 24 ima taringot tu pelaksanaan sentralisasi keuangan. Pangaripunana sian sude pilihan na adong di Huriata adong 10 item pasahaton may tu pusat 55%, jala tinggal ma di Huria 45%. Jala si 55% ima mabalajue sude pangulan agok tiki di sadok HKBP doho aka pegawai na tinugason ni kantor pusat doho anggaran di pusat distrik dohot resort. Jala 45% ma na tinggal si pakeon di Huria. Program ni distrikta bui ma tajaha di siak kamanginang mat segudang do poin na soasoninang pakubasio di resort halamat 27 bui ma tajaha di si pardalanan ya kapar rapoton parhalado resort dohot aka lan na asing. Soasonido jadwal ni parmingguon bui ma tabereng di Harotasta. Tahamulate hodo di halaman 32 perdalanan ni pesta perak. Nah, odo pe bui tapatupa na margoar ibadah di duru ni gereja ima na di alun-alun na niuluhon ni amata preses hati hai. Nungahu surato kami di si aka perdalanan ni ulaota. Alelaos marhitio mahusunggul ho kami tu hita saluhut na aladong dope aka tanggung jawab jala naung tau dukon na sosahat jala sahat tunwaeng dang bodo pesikop di gara resota ima setora tu distrik ala tahirim doi sian pesta perak songo di tahun naksalpu marhite ulaon sa resort jala nunga upasahat tami pakateo dohot distrik asa di bulan sadaon mengekon tapasahat titai ala masuk nama mamuka ano pukul 00 Huriata tu sentralisasi keuangan. Sahab mahita tu halamat 36 poin D20 sia parsorion nihita nasaresoton ima taringot tu pembangunan ni HKBP Maranata Cilegon. Maceta kasdo marsaringar tu sadok portibion na niadupan ni Huria HKBP Maranata Cilegon. Taringot tu pengurusan ni IMB. Jala sahat tunwaeng tongodo pemardalan proses jala sadamarohata nasaresoton manangyakon anggiat bui di partikian na Jumenek Tulus
pembangunan ni Huriata HKBP Maranatha Cilegon. Jala di Cikandepe mamukama di tahun 2020 tulu nanengro. Sahab mahita tu angka tulu Romawi halamat tulu plonom ima statistik ni Huriata. Songonon ma statistik ni Huriata per 30 sada Desember 2022. Perdalanan ni Harwasot di bagasa tahunon nunga tersurat di lembaran bagian lampiran nadihita asa torop ni ruas natahirim pataruan itu hatta tu tahun 2020 nanengro torop ni kakata 1.400 saplonom kakak 1.400 saplonom rumah tangga jala torop mi ruas mangihuton horongna nungatar surat disi kaum bapak, kaum ibu, naposo bulung, remaja, sekolah minggu, dohot lansia. Asa bawa 2.522, parupuan 2.624 halak, total ni jiwa naborhat tu tahun 2020 tulu 5.206 halak. Ima statistik ni Huriata lau mamongoti tahun 2020 tulu nanengro. Nuaing penasahat ma tu amang kitua MPA lau pasahaton laporan keuangan ni Huriata. Horas madihita salutna. Mulai ate madi amang padita resort na pasato tiki tu hami lau pasahaton laporan keuangan ni Huriata mulai tanggal 20 Desember 2020 sada satu tanggal 26 Desember tahun 2022. Na perjolo dono nami tuhamuna amanami inanami nang yanakon nami na poso bulung remaja do sekolah minggu molodang pola sudi hujahahok kami rak mamereng mahita di lampiran ni buku jujur tahun nang pinasahat ni Huriata tuita. Rekapitulasi pemasukan dohot pengeluaran parhepengon ni Huria HKBP Serang periode Januari 1 Desember 2022. Na parjolo saldo Huria 52.206.106 rupiah. Transistori 0, pusat 0, pembangunan 110.425.374 rupiah. Total saldo awal 222.632.280 rupiah. Pemasukan ni Huria 2.430.580.570 sada rupiah. Pemasukan transtori 215.674.410 rupiah. Pemasukan pusat 230.054.130 rupiah. Pembangunan 160.000.1
ribu rupiah. Total pemasukan 3.053.308.110 sada rupiah. Pengeluaran huria 2.250.324 rupiah. Transistori 215.674.410 rupiah. Pengeluaran pusat 230.054.130 rupiah. Pembangunan pengeluaran dangadong. Total pengeluaran 2.706.177.824 rupiah. Saldo per 26 Desember 2022 marsaldo ma 620.192.527 rupiah. Saldo terdiri dari saldo huria 250.546.150 rupiah. Saldo pembangunan 350.416.374 rupiah. Songonima rekapitulasi parhepengon ni huriata mauliate madi tuhata mauliate manang disude ruas ni huria namanupaki huriaon marhite-hite akka pelian dohot pesta pembangunan. Mauliate madi hita salutna mauliate. Mauliate madi empean apa sahaton barita parhepengoni huriata asa bui mara tak koreksi halaman 42 tersurat isi realisasi saldo bulanan tahun 2020 sada sasi tonga 2022. Halamat 37 panata patujolo boima tajaha saha mahitatu bagian panutup. Songonima pinasahat berita jujur tahun dohok laporan keuangan nang statistik ni huriata di tahun 2022 on. Tahamolate homa pangurupion itu hata gabubuy tulus akka ulaw di tonga-tonga ni huriata manipat na sa tao bolonon. Marhitiom ma hupasahat hami maulati godang parjolo tusude ruas ni huriaon na majakon pakubasyon ni huriata marhiti parhalado ni huria. Nang pedang apalaboy sudi hubasi hami dohok denggan alay huhamalate hok kami pajak kono muna di pakubasyoni. Tuhatama nama masu-masu sudi pakubasyon ni huriaon anggiat lam tugu hapor siauta tutuhata. Napaduahon hupasahatami mamauliate tudonga parhalado, pengurus dewan, pengurus seksi, pangajari kor na adong di huriata. Kurajumi hamido na sosadia na bui hubaik kami aka pangulan agok tiki di huriaon. Alayala dong hamu parhalado partohonan nang naso partohonan. Naradi rap mangula dohot hami gabuboy mardala nakaulaw pakubasyo di huriataon. Napatuluhon kupasahat tami ma molate gudang tu donga pangula nagok tiki amang inang padita doho inang diakones molate ma dihamu siala kerjasama mengadu akasi hubasa di bagasa tahun 2022 on. Asara mahita mengadu akanabuy ta hubasi hobar tutohonan naung tajalo setuhata marhite huriana hakabipi. Molate manang disudia akka kepanitian na pinabakit ni huriaon lau makubasi nasa sihubasan nasa nariko di bagasan nasa taonon. Molate manang di pegawai na mangula di huria taon rapdoh sudieta he petugas na dong di huria.
siala pakubasio muna boilam tudingkanna pakubasio di huria. Parpudi sahali pinasaha ma permohonan maaf tu sudah ruas pengurus seksi dewan kepanitiaan nang parhalado dia kahawarangan nami songon uluan ni huria. Tagamo do adong na hurang siya nakapakubasion nami. Asa siya serep dohot uduk ni rohanami mahami mangido maaf di haurangani. Tangiang masih tangiangan mahita. Anggiat lam tu ulina pakubasion di huriata tu tahun nanaing ro. Taingok mahatan itu hatana tersurat di Lukas 10 ayat 10 madok. Songonido nang hamu. Molo dong di ulah hamu saluhut na nidokon nai tu hamu. Dok hamu ma. Naposo na suhasia do hami. Itap ulau napatu do huula hami. Saya di pasu-pasu tu hatta mahita saluhut na mangalaka tu tahun 2020 tulu naung nalali julota. Hu ujungi hami ma barita pakubasion ni huriata di tikion. Tu hatta ma masuk-masuk hita saluhut na. Horas madihita. Serang 31 Desember 2022. Uluan ni Huria HKBP Serang Padita Beni Bonaniai Siagian. Masuk mahita di nama dohata. Lapar julu mewakili parhalado. Di pasata mima tua mangsit tua Dr. Andes M. Nababan, anon mengaradi mamuse sian perwakilan siat tonga-tongani ruas, amang M. Lubatobing sian sektor opat. Shalom. Horas madihita saluhutna. Parjolo sahali tadokma tapasahat ma hamalawatan ni rohata tutuhata pardenggan basay nasay totong paihutihut perdalanan ni ngoluta buy hita marhahi pason manipa nasa tau bulunon saha tu partikianon tu detik on di tempat on totong didongan itu hatta hita di bagasan hai pason nang las niroa jala didongan itu hatta hita madalanya hari ini ngulutai molo pegudang meragam akan natabulus akaha mauloni sada sidohonota ubal gado holong nirohani debata tu hita salhutna dihamuna salhutna amanami uluan ni Huria amang pendeta resort bibi siagian rap dohot keluarga dohot sudi jajaranna pendeta fungsional diakones parhalado sekretariat do sudi penjaga secara khusus ma tuhamuna salhutna amanami inanami yanakon nami na posobulung remaja dohot sekolah minggu perjulu atas nama pribadi keluarga nang songoni parhalado ni huriata pasahaton tuhamuna saluhutna amanami selamat Natal madihita saluhutna jala selamat manomu-nomu tahun baru 2020 tolu nanaing pasahaton ni utuhatta tu hita saluhutna piga jom nare amang inang do dihamu saluhutna akayanakon nami hami atas nama parhalado ni Huria jujur dohonon nami dang harus sikop pakubasion nami maradopon hamuna salhutna ruas ni Huria marhite-hite huriata songon manusia biasa hami naso luput sian kehilapan kealpaan marhite-hite pakuling pamereng
sian uduk ni rohanami saluhutna keluarga Parhalado. Mohon maaf masih bolusa kita dia kana humurang. Alai sada si Panginoon nami Tuhamuna saluhutna. Buat kamu hami di bagasan tang yang muna asa margugu hami saluhutna. Sude Parhalado ni huria na niuluhon ni amang pendeta resokta. Asa tu tahun 2020 tolu lobi dasip lobu dengan pakobasion nami di huria ni Tuhata. Iman abu isi pasaton nami tu ita salutna hurang lobi padohan nami Tuhata ma nama masu-masu jala nama dongani hita saluhutna salianahu pasatami selamat manomu-nomu tahun 2020 Tuhata ma madongani hita Horas Maulate. Horas puji-pujian dohot hamuliateon ta sobahon tu adopan ni Tuhata pardenggan basa ala asi dohot holong ni rohana na pasahaton hahipasod dihita saluhudna ruas dohot Parhalado na adong di HKBP Serang gabeboy hita marhahipason ro di bagasan tikyon. Nahu hormati hami amak padita resort amak padita bebe siagian dohot keluarga amang tapu bolon dohot keluarga inang pendeta borugul tom dohot keluarga inang diakones dohot keluarga nahu parsangapi hami saluhut nahamuna amanami situa keluarga besar situa na adong di HKBP Serangon. Nahu holongi hami dihamu amanami dohot inanami suaksongoni nang dihamu akayanakon nami na posobulung dohot remaja nang aka sekolah minggu ruas ni HKBP Serangon melutung au pihak kamang dohot tamuinang na ditunjuk ni Parhaladota na pasahaton hamuliateon ni rohata tu saluhut na Parhalado ni huriaton na uksada hata mahita disi pasahaton dohot manangyako saluhut na aka Parhalado dohot na makobasi di tonga-tonga ni huriaton. Mauliate mah nakingan nungan di jahahon amata padita resort dohot ketua parar tahun ni huriaon ima barita jujur tahun dohot laporan keuangan ni huriaon molohu paihuti-hutok kami do sian hami ruas kerja keras ni hamu Parhalado nami laho manusun salhutna laporanon mulai sian awal dibuhai tahun 2022 on sahatu ujuk tahun di Tikyon tokinai pajupang nama hita asima rohani Tuhata di loas mahita mamolus tahun 2022 on tolhas tu tahun 2020 tolu manguliate mamang dihamuna pimpinan ni huria dohot kerjasama na cukup apik na cukup dengan hubere kami dohot sude Parhalado situa na adong di huria tahun hubasatamu do apresiasi na tertinggi Tuhamuna amanami situa nami na adong di huriaon kerja keras hamudo benteng di huriaon ima sipata di sude aka kesibukan dohot ulamuna di tonga-tonga ni parngulomuna si ganupari di pasahatamudo partikyomuna na argai
laho makobasi di tonga-tonga ni sektor-sektor na adong di HKBP Serangon. Amang dohot tamuinang situa manang parhalado na adong di HKBP Serangon. Sia kami ruas ni huria. Hubasahat kami matuhamu natang yang nami. Anggia toktong sai di pasahat tuhata di hamuna hahipason. Sadani roha di tonga-tonga na mangula di tonga-tonga ni huriai. Soksoni nang dihamu aka parhalado nami nagok tiki. Di bagasan tahun 2022 adong dosada sejarah terukir muse di HKBP Resort Serang. Ima na di tanggal 10 November di totuo kuria todo pesta perak 25 tahun nong ojak HKBP Resort Serang na adong di Bantenon. Odope songon na pinasahat ni amat tapat dita resort na kingan parmingguan na lumelga na hitapatupa di tonga-tonga ni hutani naso saha porsyao dohot tita. Luar biasa do campur tangan ni tuhata. Di napi natupa ni huriata sada parminggu bolon di alun-alun barat. Selama kami di son lebih kurang 37 tahun. Odope huwere kami songoni balgana parmingguan na pinimpin ni na tuai amata situa MP si Hombing. Secara keseluruhan mauas do hulala rohanami ruas na adong di wilayah Bantenon, lumobi di wilayah Serang Cilegon doho sekitarna, lahu patupahon aka parmingguan sisongono. Jala terjadi muse forum komunikasi kebangsaan di Batupa Huriaon, di Hotel Ratu. Jala di sipe adong dot dapat aka pemuka-pemuka agama ni na sosaha porsyao dohot tita gabi boy marsi tomu-tomuan. Anggiat marihitehon inian. Unang be adong namasa taida songosonarion aka berita na viral. Wawaholan neng laho marnatal pejolma. Sangat cukup susah. Laho namuji doho pasangapong guarni tuhata. Hapehi tadi Serangon, unak laho marnatal. Laho marminggu hita di tonga-tonga ni sada luat ni Hasilomon. Bohi hita marminggu di sada luat ni Hasilomon. Begitu besar berkat Allah untuk HKBP Serangon. Anggian mah, dihamu manami, saluhut nahamu parhalado ni hurianami. Molo tung adok penakingan hahurangan nami sebagai ruas. Ima dak sikop dope aka laporan manang na laporan ni pesta gotilon dohot setoran na pinasahat muna na tu distrik marhitehon ulau tadi tanggal 15 November pesta peraki anggiat mah basado tuhata saya di pasikop mai hamuamang dohot tamuinang tujulanon jala di aka ruas hami ruas ni huria HKBP Serang P anggia toktong terbuka rohanami ima di aka hahurangan ni setoran ni pesta gotilon anggia toktong sude ruas ni huria laho pasahatoni muse tutonga-tonga ni huria di hamu manami saluhut nama hita nabungu di tonga-tonga ni huriaon siak kami ruas ni huria HKBP Serang. Usadari kami do bahwa tung macai godang do hahurangan nami maradopok kamuna parhalado ni huria nami. Dison dohot serep ni rohanami, ias ni rohanami,
uduk ni rohanami. Mangido mahami, mangido maaf di sude hahurangan nami. Anggiat totong salpui di tahun 2022. Asa totong mamasu-masu tuhata dihita saluhudna di tahun 2020 tuganup hita marsada ima keluarga lepas keluarga. Molo tuk songoni penuai naboi hupasa hatahami tuhamu parhalado ni hurianami. Tuhatama mamasu-masu di saluhudna akaulamuna amang inang sai marbungaram mamarhitehon akaulamuna hata ni tuhata doho guar ni tuhata tujuluan ni arion. Margogo mahamu jala di pasu-pasu tuhata mahamu. Ima naboi hupasa hatami tuhata mamasu-masu. Horas. Masuk mahita di tangyang pangodianon. Shalom. Martang yang mahita. Mauliate madipasaha rohanami tuho ale Tuhan. Saha tutikyon boy hamiro mangalopit tangan di bagas corom na bediaon. Tung holan alania si roham sabing doi alani Tuhan. Mauliate madiho. Tuhan rodo hami di bornginon. Mangido gogo, mangido pangurupi o siako. Tungurupi mahami Tuhan. Mangulahon na denggan. Saliling di luatso hami mangulu. Molotong adong akanahurang. Akahasalan na usangaja hami. Dohot na so usangaja hami di bagasan na sa tao bulunon. Tuko matuhan mangampuni hami. Jalajari mahami marhite todim. Asa unang hulahi hami akasalan nami. Tutiki nanengro. Las dorohan hami di bornginon. Utangiho kami salhut akaulaon na pinatupa. Ditonga-tonga ni huriam di nasa tao bolonon. Tuhan, siakodo hujalo hami gogo lau mangula akaulaw ni. Jala itap ni naboy hulahami do Tuhan, nahuulahami. Alan itong parar may Tuhan, tau hasangapod di guarmo. Di bornginon, hupagonggo po kami matuado pamo. Saluhut ruas ni huriam, na mga lopit hangad di borngino di bagas corom na bediaon. Na nga karuas ni huriam na dohot marminggu marhite live streaming di tikion. Tuhan, pasu-pasu sa luho na. Leo las ni roha, leo dame, leo pakirimon, pabwa leo nom wakana dumenggan, di ngolu ni saluhut ruas ni huriamon, di tahun na nengro. Molotung masa kasih taono di taonon dohot akar sa ni roha, dohot haduraparon, dohot akanasing na mabeju roha, pos roha nami, dang nanggosa day pada ho kami siyako. Alelam pagomocok kami do, olak kodo Tuhan, na mga lehogogo di hami. Di bornginon hutangnya ko kami ma, pucuk pimpinan ni huriam, di HKBP na bulunon, sahat rodi, amang pareses nami, amang padita resok nami, akauluan, sude tehedohot akana mangurupi, rabdohot amang parhalado, amang situa nami, nang situa nami, na marhaladoi di tonga-tonga ni sektor. Tuhan mauliate di ho, di gogo, di las ni roha makobasi di sa tao bulunon, pos roha nami, lehono mugogo di tahun na ro, di tahun 2020 asalam turinggas na, asalam tu serep na, lao makobasi ho di tonga-tonga ni huriam. Malotung masa peaka, lungun ni roha di tonga-tonga di parhaladom, marhiti ka parsirangon di pamatang, dohot akanasik tahena sohagwara kami. Tuhan, pos dorohan nami, hodo Tuhan nami na mga puli,
Hodo Tuhan nami na mga leho gogo, jaladang sirak kami siyako, mana nga penamasa, di ngolo nami on. Utangnya ko kami masaluhut, akaruas ni huriam na mga leho rohana makobasi ho marhite paredeon, marhite aka musik, aka guru sekolah minggu Tuhan. Nasa inunu nasida jala toktong marsihohot makobasi ho, di talenta na jinalo nasida, Tuhan asiroham, pasu-pasu sa luhut na, asa makorohon, asa ngapod di guarmu. Utangnya ko kami makana matua, karena sudah gogo ama dohot ina, asirohap Tuhan, dongani nasida, palas rohana, palas tordina, karena mabalu Tuhan. Saat kami tu ada pamohoma madongani nasida, asa toktong dihilalay bana mardonga doy bana di tanoon alaho Tuhan nasida. Pasu-pasu akapino parna asa akana burju Tuhan mida kana tua-tua nami na sudah gogo. Molo di loaco nasida saha tutikion Tuhan tangi homma salhut akatangiang dohok pangidoan nasida. Utangnya ko kami akaina dohot ama kana ringgas marminggu pasu-pasu Tuhan. Leolas ni roha akan nalosok marminggu tunggora nasida Tuhan 2 tahun na neng ro asa turinggas na nasida ro manobaho maparbediai ari na pinarbediami aido di pangidoho siya kami utangnya ko kami akan na marbaju doho doli-doli pasu-pasu nasida Tuhan dongani nasida dingana nondang diluat na daw pe dongani di pardonganon na di parsikolan na songoni na nga kadadanak pasikola minggu Tuhan dongani na sida nang diparmiaman na asa daw mamara asa daw makarsa ni roha aleho mamamasu-masu anak ko nami asa gabi anak ko na burji Tuhan di tonga-tonga nami songoni na nga kadadanak na diborti ape Tuhan saha di hona sida homa na patomu hami ditiki halehetan na posroha nami Tuhan homa masu-masu saluhut na karuas ni huriam na managam-nagam di asin ni roham marhite parbue ni bortian Tuhan nasi roham tangi homa tangiang nasida jalalo asommu nasida marlas ni roha manang tunga hape alusmu taringot tu pangidoan nasida hutangnya ko kami akan amarsahit karena suboy rap dohot tami na sa taunon ala ni parsahiton Tuhan nasiroham gom-gomi tordina leon hiras ni roha di pamatang na Tuhan manak tunggalepe lepos roha nami o madongani nasida kadongan nami na marsahit aleboy di pajupang doh tami tukoma Tuhan manangihon akatangiang doh eleh nami Tuhan nasiroham lihami rodi saleleng ni leleng na dang lupa hami Tuhan manangyakon akadongan namin na mulak tutano butubona ni pasokit Tuhan asiroham nang akana berlibur Tuhan asiroham di ina namion homa Tuhan mamasu-masu ibana homa manangihot tangyang na olo tungboy panghiduan nami tuho Tuhan leoma na dumenggan ho Bartolomo ni roham taringot tu ina namion songoni manangak kanatoras nami sa luhut na upagonggo po kami tuho di borngino tukoma Tuhan madongani sa luhut na toras nami di dia pe maringanan asaboy na sida marlas ni roha nang sopajupa kami di parsirangan di tahun 2022 Tuhan utangnya ko kami nangakana mangurupi hami di tonga-tonga ni huriamon ima akan napayat bagas corom amang sajim si tata dohot tolu satpam rodi anak kon ni Pak Sajim dot ina na say ringgas Tuhan lau payatson akan narikot taringot tuha perluan nami di tonga-tonga ni bagas coromon Tuhan pasu-pasu na sida leon hahipason leon las ni roha mangkobasi mangulaw-law na sida loas mahami Tuhan gabi mual pasu-pasu gabi tiruan idaon na sida
asa dihaporsiai na sida ho Tuhan Yesus, Tuhan si palua saluhut colma. Atong saha di ho matangyang nami o Tuhan, saluhut akapanghalosyon nami, akadosa nami, nahuula kami di nasa tao bolonon, upangido kami to ho Tuhan, tukse sa may saluhut na, asaboy iyat kami, lau manalpuhon tahun 2022 on, lau majakot tahun baru tahun 2020 dungi lam ringgas mahami, lam las rohanami, lam pos rohanami, hodo Tuhan, manaruhok kami, manogu kami, mangiring-iring kami di tahun baru, dohot mamaso-maso kami sa luhut na. Atong saha di homatang yang namyon, di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita, sian buka di nomor 750 ayat sada ro diudutna. Somahita papungu pilihan sada A dohot sada B. Di perjalanan Yesus di jalanku, halang ditangani, mana ku
debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Selamat hari Natal Madihita Manginang. Selamat menyambut tahun 2020 manatong di Hita Sudi. Iya, masih semangat Manginangnya? Iya. Tapi kima jua Manginang hatani debata ima sian Rom pasal 10 sada ayat 33 sahat 36. Hujahama di Hita Sudi ya Manginang da. Bagas nai atong hamuraon, hapistaran, dohot parbinotoan ni debata, naso hasigatan doaka uhumna, jalan naso habogasan doaka dalanna, ai ise dung uboto rohani Tuhani, ise manuturi ibana, ise mangalehon parjolo tu ibana asa dibalos tu si aisian ibana do saluhut naro maritehite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai di ibana mahasangapon saleleng leleng na. Amen. Amanginang sianakin saya hubereng baik dari sian sayap kiri, sayap kanan, sama di tengah, macai binar pardopa koni. Allahu pikiri songonon. Mungkin karena 24, 25, 26 mungkin agak berbeda menunya. Jala ya mungkin makan daging itu Manginangnya. Kemudian adong dope uap ni kambang loyangnya teh. Jadi sangat energik saya lihat. Jadi karenanya Manginang, las rohata Manginang. Saya yakin Manginang, walaupun ada rasa capek, alai adong do rasa syukur las ni roha. Apalagi melubereng pardopakan ni akan tua-tua nami, ropa kapahopu. Manang akapinopar. Wah, sungguh luar biasa. Amin, Hinang? Iya kan? Aturan mungkin masak dagingnya 1 kilo, mungkin wah semakin semangat ya bisa 3 kilo ya Nangnya. Tapi tetap semangat kan? Jadi alani ya Manginang, kemudian kita diingatkan kembali alalas rohata di pajojor nihuriata nakin maritehite iduk nihuriata resort. AKBP Serangonate di pajojor musenakin mana taula na diulani huriat tahun dari awal tahun 2022 sahat di Tikion. Ini adalah satu kesempatan yang luar biasa. Di pajojor dengan rapi, saya pakai istilah amang nababan tadi ya, apik. Alai di dong muse boy apiki dang alani gogoni jolma. Dang alani malota. Dang alani gogoni pangulana gotiki parhalado do huria. Alai alani debata. Na baduahon dihamu amanami inanami di paingot terpuko muse tiki di pajojori sudah nakin. Kemudian kita mengevaluasi diri musi Manginang. Nakin dohamu nakin mengevaluasi diri. Tabege nakim berihi tapajojor muse pasu-pasu ni Tuhani. Alayan non di pukul 00 adung do tradisi nang sudah 161 tahun lebih yang menjadi budaya yang sangat bagus dan edukasi yang sangat bagus juga untuk anak-anak ya. Ibadah. Mungkin dunia mengarahkan pukul 00 itu bergantian tahun itu dengan pesta porak dan sebagainya. Tapi anak ni debata, ruas ni HKBP diajarhon martangi yang maju hamu. Mandok mulia te maju hamu. Baru masih padok hata.
Ale molo di mandokata no unang dina di pajojori unang ko lang kasalan. Molo nakin di pajojor nakin sude aka rutinitas naikan keberhasilan dan keberhasilan. Amanginang juga nanti bilang kata nasihat jangan hanya kesalahan anak. Takang doho, tikiaha songono doho. Mama ingat tanggal sekian bulan sekian. Jam sekian, kau berjanji kau enggak berubah. Sudah berapa kali? Semua yang keluar adalah kejelekan, dan kejelekan. Akhirnya yang terjadi tahun 2023 enggak lagi kesemangatan. Ala-aha sudah dijas. Kemudian apalagi dijatuhkan mentalnya. Jadi do narikot, mula disonakin Aisian ibana do soaluhu naro. Kita harus katakan anakku, pahopukku, baruku. Doakan asing ya. Sudah sian bulan Januari saat tikion ala ibana do mandongani hita. Jadi keluar adalah kalimat-kalimat yang membangun. Kemudian masuk tahun 2023, aura positifnya keluar, semangatnya keluar. Karena apa? Sudah ditutup dengan kalimat yang membangun, kemudian akan dimulai dengan kalimat yang membangun. Odo na didok debata tu hita manginang. Napatuluhon di hamu amanami inanami, dipaingot trupuko tu hitamu se amanginang, molosian ibana do sudena adong dihita, kemudian didok marhite-hite ibana jala marhapate antu ibana dosa sudenai. Amanginang, nata dapot sian Januari 1 bulan Desemberon, dang ala digugutai. Dipaingoton, amanginang, dipaingot kita adalah sebutir debu. Kita adalah sebutir debu. Molo tadok, molo didok hatani debatasian ibana dosude. Artinya enggak layak satu orang pun di antara kita maka menyombongkan diri di hadapan debata. Adong do halak martangi yang gijang rohana tu debata. Adong, ikon nasongan na di pikiran nai kan? Jago nakin ede pungwani nai kan? Sa guru di debata. Idotong. Alem molo dison di dokot terpukau tu kita bagaimana seorang hamba Tuhan, anak Tuhan yang menyadari bahwa dia adalah tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan, baik pengetahuannya, kekayaannya, kekuasaannya, kepintaran, kehebatannya, nggak ada. Selayaknya itu diakui adalah sudenai sian debata, pinuji mah debata. Dua mangina. Akhir tahun kita tutup dengan kata semua yang ada pada saya ini dari Tuhan dan saya kembalikan ke Tuhan. Allahu jalo sian ibana. Gak layak saya menyombongkan diri. Gak layak saya hanya sebutir debu. Gak tahu kita ke 2020 toluan non tumar sogot dan taboto ahana masa. Alaiha porsia tamando tahun 2023 adalah tahun penuh berkat. Amin. Tadok pasu-pasu au Tuhan. Pasu-pasu pinoparhu Tuhan. Pargogo ya Tuhan. Belehon hamalu mo tuau. Ringankan beban saya Tuhan. Ala siako doi hujalo. Upaula muse Tuhan. Nah palimahon amanginang di dokter pukon muse Allah maha tahu amanginang. Allah itu semuanya tahu. Apa yang isi hati saya, isi amanginang, isi hati amanginang, pikiran amanginang,
kemudian remaja Naposo yang hadir di sini, Allah tahu. Tidak satu pun tersembunyi. Kita bisa membohongi diri sendiri, kita bisa membohongi orang lain, kita bisa membohongi halayak ramai. Tapi Tuhan gak boleh dibohongi. Gak boleh yang menginang. Karena Dia yang menciptakan kita. Dia tahu apa isi hati kita. Jadi molo maha tahu dari bana parbinoto dari bana tu hita manginang tadok ma. Hodo manopa au Tuhan. Alani holan di bagasan goarni di bata ama anak do to di perbadia do martangiang. Holan goar mina badia do hujo. Nang pe si pata gale pamataku. Boy do gale partodio namanginang. Hea do gale partodio muna. Au hea do gale partodiaku. Hal yang manusiawi ya. Tapi ketika dia tiki gale taingok mamuse Tuhan kan. Semangat muse hita kan. Ditiki tangis hita taingok Tuhani. Ditiki mungkin ya tiki ya zaman now ya. Istilah sekarang galau. Taingok Tuhani. Molo tadok nakin kau Tuhan maha tahu yang tahu isi hatiku. Yang mungkin orang tidak mengerti saya. Yang sulit saya ungkapkan alai siakodoi Tuhan hujalo. Pargogoi maau. Alainya manginang. Kemudian di Joturpuko momusetu hita manginang. Molo tadok sian debata. Lapatan na manginang. Saya amanginang. Semua di sini adalah makhluk Tuhan yang terbatas. Isema di hita manginang di bagasan tawonon dakiang muruk. Mardosa. Adong do di hitahun sempurna. Siapa di sini istri yang sempurna? Siapa di sini suami yang sempurna? Anak yang sempurna? Enggak ada. Makanya tiap minggu dia rahon patiki kan? Jadi molo tadok siakodo Tuhan nahu jaloi lapatan adalah saya ini adalah manusia yang tidak sempurna. Karenanya selayaknya saya datang ke hadapan Bapa dengan merendahkan hati saya. Tapatuto rumah dirita manginang. Molo tahunon agak kijang rohata di tahun 2020 tolu tapangido ma tu debata. Lehot tuau Tuhan asa boyau rendah hati. Mendengar, melihat, berempati, marparpuwe hapor siautai. Kemudian molo tadok muse na ditopahau doa Tuhan tadok mamanginang segala rencana. Rikot do berencana, rikot ya, rikot do kalau ada di sini ya, kerja di perusahaan manginangnya analisa atau analisis SWOT, rikot ya. Kekuatan, kelemahan, dan sebagainya. Kemudian record do planning, record. Berencana masalah naposo tahun depan songonoma songonon. Jenjang karirku songonon. Record doi, record. Alai songo dia nasi tohona sebaiknya anak Tuhan molo berdasarkan trupuko namanginang sebaiknya pengetahuan rencana tadi dibungkus dia dengan iman percaya kepada Tuhan. Kalau Bapak Ibu kecewa dan songon na dipikiratayan non tahun 2020 tolu amanginang bere kamu amanginang dah margugu do hita. Alai moloholan ta pikir hon na dipikiratai ta andal hon dan tidak pernah mengingat Tuhan dan tidak pernah mengundang Tuhan hadir di dalam rencana tersebut. Ketika Bapak Ibu kecewa, amanginang kecewa banget. Tapi ketika itu kita bungkus dia dengan iman percaya kita, luar biasa kekuatan yang kita alami. Itulah orang yang menyadari keterbatasan sebagai manusia. Kemudian amanginang, tadok nodakin molos yakodo Tuhan hujalo pasu-pasui, tadok mamanginang
segala puji, hormat, hanya kemuliaan nama Tuhan. Amin. Nah terjadi buah manginang, molo mangulaun-ulaun sesuatu. Molo dang didok halak mau lihat itu hita, alay ngaloja hita, muruk do hita, kecewa do hita. Alay molo tadok, pinuji maho Tuhan, lapatan na manginang, segala yang baik kita lakukan, segala yang terbaik mungkin menurut kita sudah kita lakukan, amanginang. Jangan pernah minta pujian dari orang. Sian debata. Jangan pernah melayani Tuhan dengan mengandalkan kebesaran nama. Gabe goarni colmai, laptibo, lam terkenal, alai goarni Jesusi, lamar pepeng. Molo songoni isi do Jesusi dihamu, isi do Jesusi diau, isi do Jesusi itu hita. HP tadok siang tanggal sada satu tanggal 26, Yesus adalah lahir di kandang domba dan kemudian apa manginang? Dia lahir merendahkan dirinya serendah-rendahnya karena peduli buat saya, buat Bapak Ibu. Alai ketika itu kita amini, yang terjadi di actionnya adalah nama manusia yang besar, bukan nama Yesus. Tahun 2020 tuh lo manginang di paingotita sahalinai. Jadikanlah nama Tuhan yang terbesar. Jangan dirimu manginang. Bukan saya, bukan parhalado. Sian ibana do hujalo, sudi na adong diau di tahun 2022. Alai Tuhan di 2020 tolu tong ma Tuhan siakko hujalo. Siakko ajar yau unang pati bohod diriku. Ido soso amanginang di terpukta di bagasan akhir tahunon. Alanya manginang. Anda mau mandok kata, salinaya manginang dah. Unang holan kesalahan na di paingot-ingot. Molo sada kesalahan, ikon tadok mau lihat itu Tuhani pinomat 30 hari. Ido, sehingga dia keluar kalimat-kalimat yang membangun. Amin, martang yang mahita. Mau lihat Tuhan. Di paingoto dohami sian hacol mau kami makhluk yang terbatas yang tidak ada apa-apanya di hadapan Engkau. Kami menyadari Tuhan, Engkau yang menciptakan kami sebagai manusia. Engkau yang peduli dengan memberikan anak-Mu yang tunggal untuk membebaskan kami dari perbudakan dosa. Karenanya Tuhan, mampukan kami untuk merendahkan diri di hadapan-Mu. Mampukan kami Tuhan untuk mengandalkan nama-Mu. Mampukan kami Tuhan untuk membesarkan nama-Mu. Tuhan, di Tikyon, nunga di pajojor naposomon nakin, sude hatami, pargogoy hami Tuhan. Asaboy hulau kami di bagasan ngulu nami. Di akhir tahun 2022, itu tahun 2020 tolu. Tuhan, di tangyang pangodianon, nakinunga di pajojor na posomi Tuhan, tangiang pangiduan nami. Na pasidohot do na posomo Tuhan, mangelek-elek tu ado pami, tangi homa tangiang nami i. Di bagasan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Taparadi deta, siya buka di nomor 504 di somahita papungu pilihan na paduahon, ima tu dana pensiun HKBP. Tuhan Yesus, hidup
bata tanya koma peleata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasat hami masyan na nilehom mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasya kami peleanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajamu, say saut malomoniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur homa damena tutoddim. Amin. Shalom Horas Madita Manginang, minta tolong Manginang segala botol dibawa pulang atau dikembalikan ke tong sampah bila sudah airnya kosong Manginangnya. Karena kita besok jam 6 sudah ibadah supaya gereja ini tetap bersih. Selamat menyambut tahun baru 2023, Horas! Horas! Yesus di